De los pensares de Marcus. Muerto en vida estoy. Estoy en dura pena por amargo cáliz que estoy pasando. Solo en la punta de mi monte orando al Altísimo por mi mal. Ya ni sé si es burla del destino que me aqueja en mi pesar, o si seguir llorando en mi tristeza por mi gran debilidad. Pues cómo acabar con esta confusión de quererla olvidar, o seguirle amando en silencio en una gran totalidad. Mas quién es dueño del aire que se le quiera apresar en un recipiente de carne frágil, que el latir para él es vital. Si un soñador he de ser por creerme ser dueño de esa gran mujer, seré mitómano de sueños para así poderle complacer. Pues amo de sus sueños, manipulando en ellos he de estar, haciéndole ver que yo realizaré castillos para ella, que mi reina ya de sí es. Pues así yo quiero demostrarle que ya formó parte de mi mundo y de este decrépito ser. Pues es lo único que puedo ofrecerle, pues ya de sí ofrecí de más. Y mis cansados brazos de tanto estar esperando, dormidos no pueden mejorar. Polvo vagabundo y traicionero que te incrustas en mis ojos, abandona tu efímera misión, que por mucho que batalles no lograrás arrancarme una miserable irrigación, que ya de sí mis pupilas vacías están ya de tanto llorar. Mas aún los recuerdos te robaron a ti primero tu patética misión. Tú ya dejaste de ser sensible a mis pupilas y a mi lacrimal. Mas ahora que el mundo entre tinieblas de una transición nocturnal, me ha invadido al extremo de morir entre mis miedos, pues me encuentro como siempre aquí solo, en mi umbral de tormentos. Y levanto la mirada al cielo, exclamo y siento que mi Dios me ha abandonado. Ya no escucho nada, y los pajarillos ya se fueron. Ni el canto de los grillos se escucha, y me ensordece lo extremoso del silencio. Dios, ¿qué ha pasado en mi mundo? Que no lo concibo ya. Me siento desnudo, hambriento, y con mi alma en un hilo y sin ganas de amar. Me han abandonado todos cuantos yo conozco y me conocen. Habré muerto ya. ¿O es mi agonía que me indica el término de mi suerte? Mas si esto es así, cerraré mis ojos para así esperar la muerte. Y si ya de sí estaba conviviendo con la muerte en mi dolor, muerto quedaré gozoso, pensando siempre en mi amor. De los pensares de Marcus. Muerto en vida estoy.